Profesor Vinicio, que han sido personas que les ha gustado mucho el arte de la música. Hay una parte importante dentro de eso, importante para los que están estudiando para maestras de primaria. Es que qué bonito que cuando vayan a hacer su práctica utilicen ese instrumento para acompañar a los niñitos. Porque a veces los maestros se dedican a enseñarles cómo interpretar una melodía a través de la guitarra, pero cuando están haciendo su práctica se olvidaron de ese instrumento y ya no lo ponen en práctica. Miren qué interesante lo que está haciendo el profesor Vinicio ahora y el profesor practicante, ¿cuál es su nombre? El profesor Aurelio. Así que una felicitación.